Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Donny Lang. Batang berita, urung 337 ketuai bilik KIR ari tiga buah genturung pendiau ba Seberang Hilir sehari tu tadi udah berengkah pindah ngagai rumah baru ba genturung pendiau Darul Hana. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg datai bejadika pengawa nyuaka surat pala tanah, kunchi rumah enggau bayar pampas ngagai raban keterubah mungkur peranak ari Kampung Panglima Seman, Kampung Semarang enggau Kampung Pulo ba pagi tadi. Nyadi tu riput penuh dibantaika pemberita kami ba endur pengawa tu diatur. Dalam Sarawakku Sayang bersama saya Fatin Syaira Rosdi yang kini berada di kejiranan Darul Hana bagi menyempurnakan majlis penyerahan surat hak milik tanah, kunci rumah dan dana pampasan kepada tiga penduduk kampung yang akan berpindah di sini. Untuk makluman, projek perumahan Darul Hana ini merupakan yang pertama menggunakan meter pintar dengan program pembaharuan bandar di Sarawak telah mula diterapkan yang berkonsepkan bandar pintar mengikut keperluan setempat dengan menekankan penggunaan teknologi digital bagi tujuan pengurusan persekitaran yang lebih cekap dan bersepadu. Penyediaan infrastruktur asas ini yang mempunyai 8 fasa adalah untuk masyarakat perkampungan Seberang Hilir yang melibatkan 13 buah kampung bermula dari Kampung Boyan sehingga ke Kampung Bintawak Batu. Fasa pertama projek perumahan Darul Hana ini yang dibiayai Kerajaan Sarawak dengan kos 200 juta ringgit di Petra Jaya telah mula dibina pada tahun 2017 dan siap sepenuhnya pada tahun 2021 melibatkan 556 unit rumah yang mempunyai kawasan Blok 2A 78 unit iaitu rumah berkembar dan Blok 1A 478 unit iaitu rumah teres 1 dan 2 tingkat. Kita menyaksikan penyerahan kawasan Blok 1A untuk masyarakat kita di Kampung Semarang dan Kampung Semarang yang akan dipindah di kawasan Darul Hana. Ini adalah perpindahan yang pertama dan kita ada mempunyai 6 blok lagi untuk kita bangunkan. Ia akan meliputi core family, iaitu keluarga ketua isi rumah di seluruh kampung sini, apa nama, kampung Seberang Hilir. Dan ini adalah satu pendekatan kita untuk menaik taraf pembangunan kita di dalam bandar urban renewal. Dan selepas kita membangunkan ini, kita juga akan membangun untuk keluarga tambahan. Kena ada extended family. Dan ini kita bangunkan di kawasan Sungai Bedaun dekat Sungai Santubong di Jembatan. Sekian sahaja laporan saya, Fatin Syahirah Rosdi bersama juru video Firdaus Matran. Salam Ukas. Nangkan kenya, pemerintah Ukas bisa ngeranau sekedak peranak Darul Hana ke baru menerima kunci rumah diri empu sehari itu. Tebal lagi peranak Darul Hana mantai ke pengaga ati leban udah uliah pindah ngagai rumah baru. Hebat masa tu, alhamdulillah saya telah keluarga, semua keluarga telah dipindah di kawasan dan jalan jagaan saya dengan pasal gembira juga lah kena kita tidak terlibat lagi dalam banjir yang telah bertahun-tahun yang telah dihadapi oleh keluarga yang pertama kali di pinggir sungai, disebabkan akisan sungai. Jadi alhamdulillah lah. Perasaannya sebenarnya perasaannya bercampur. Kita gembira, kita sedih. Rumah tempat kita lagi kecil, rumah orang tua, pusaka orang tua. Dapat rumah di situ pun daripada hasil titik peluh orang tua. Jadi kita kata orang tek gembira lah, gembira sebab kita dapat pindah, sebab kita menerima aura baru. Kira macam kata orang pada awal-awal hijrah lah, kata orang dah kira awal hijrah lah kita berpindah ke fasa yang baru. Jadi memang gembira, tapi dalam hati juga kita bersedih. Sedih sebab rumah lama ditinggal. Rumah lama kita bingung bila hari hujan banjir, bila air pasang besarnya banjir, rumah kita berdekatan. Kadang-kadang berlaku kebakaran kelak kita takut juga rumah kita termasuk sama. Jadi bila kita dah pindah, Benda ya insya-Allah kita dapat kata orang dapat mengurangkan risiko kita. Macam jalan dulu di rumah dulu jalannya sempit. Kini tu alhamdulillah syukur kita sik perlu nak berselisih dengan orang jalan jalan lurus saja sik perlu apa nak semuanya dah kira nikmat yang udah baguslah dah dah terbaiklah kata orang lah. Kira gembira lah. Terima kasih kepada Nabi Safayah meri rumah kami tu. Ba pengawa ke sama, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari udah bejadi ke Surau Darul Hana Blok 1A ke diberi nama Surau Darul Hijrah. Pengawa ngaga Surau Blok 1A Darul Hana endang projek rumah sembiang kedua digaga ba sitak Darul Hana nangkan pengawa ngaga Masjid Darul Hana taun 2016. Surau ke bepalan ba Blok 1A Darul Hana tu nyadi palan rumah sembiang raban Islam ke datai ari Kampung Panglima Seman Lama, Kampung Semarang enggau Lot Tambah. Berita udah tu, Aum Besai Antarabangsa Responsible Tourism and Hospitality ICRTH renggat kedua dekat diatur ba UCSI Hotel Kuching kena 1 nyentuk 3 hari bulan September 2022. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ramai jako mobilizing responsible tourism into action toward economy prosperity, socio-cultural inclusivity and environmental sustainability Aum Besai Antarabangsa bertuju nambah ke penemu enggau ulah dagang temuai ke mereti ungkup pemansang. Ku ia, tu endang sebengkah hari cara dikena ngempuru ke raban berkaul ba dagang temuai enggau hospitality seraya berkongsi buah penemu dikena nanggam pemanah kaul. It is high time that we work together today and use platform like the present conference to drive our tourism industry onward and inward, upward for a sustainable tomorrow. This is in line with what was said by UNWTO Secretary General recently, and I quote, The potential of tourism is enormous, and we have a shared responsibility to make sure it is fully realized. UNWTO calls on everyone from tourism workers to tourists themselves, as well as small business, large corporations, and government to reflect and rethink what we do and how we do it. Ya, madah munyinya bak awam pemerintah ICRTH 2022 bak bangunan Baitul Makmur 2 kemari. Datuk Seri Abdul Karim megak madah, nya megak mandang ke juluak besai raban sidak masuk komuniti dagang temuai dunia dikena nyukung juluak pemansang ke meruan SDG berpelasar ke konteks dalam menua. Ku ia megak awam besai ICRTH seratu melabak ke urung 200 delegate masuk engau cara datai tubuh engau lebih 1000 ngambil bagi bak cara online. Nanpuang isi berita. Servis Komuniti Minah Kin Kitu Mobile CS endang servis ke Minah Kin Kitu ngempuruk ke servis besai ke diguna peranak menua pesisir. Kena Kosapit Menteri Kewangan 2, Opis Menteri Perkara Wang Malaysia, Yamani Hafiz Musa. Program tu endang seriris ngau juluk perintah dekat bersama ngau komuniti, kelimpah dikena ngulih ke penelebak begulai ngau komuniti. Kok ia maya diranau begulai ngau radio RTM Miri di Dewan Masyarakat Beluru, Bakong kena hari 4. Antara agensi ke bisa ngambil bagi dalam beri servis ngagai komuniti dengan program mobile CS2 ianya Opis Pengeregister Bangsa Negeri, Opis Perengka Pengangkut Negeri Sarawak, Opis Pengintu Pendiau engau agensi bukai. Tanduk ya, dengan agensi itu peranak ke dia bersama oleh bertanya penemu engau bala pegawai ba endurnya. Ia madah mobile CS mungkur 4 komponen besar ianya nyendia ke servis opis perintah bakal bertanam bertupi pengerai pengawak puang engau nyendik ke peluang berdagang ngagai peranak menua tu maya program diatur bakal ngeregister serikat engau ruai berjual jadi ke pelasar dikena ngemuntang ke bantu perintah diberi terus ngagai raban ke berselinting bakal bantu jali belanja bantu indai tunggal engau orang lungga umur engau meri penerang penyedar ngagai rakyat pasal polisi program engau aktiviti perintah dengan opis menteri engau agensi perintah. Di Bintulu, penyerakup teguh komuniti pupu bansa di Ulu Rajang nyadi siti chunto pemadu manah konsep Malaysia Sebilik ke nyata ba menua tu. Kenu ku Kaban Parlimen Hulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong, lebih 16 suku bansa ke nguan sitak nya idup bebaik, lantang senang sereta beserakup baka diri sebilik. Ku iya, taja bebida pengarap tang komuniti ba Ulu Rajang tetap idup lantang senang kenyau ari kelia. Tu meh pemadu nyata ngayanka konsep Malaysia Sebilik. Iya madah munyi nya maya bejadika Program Kembara Merdeka Keluarga Malaysia, KMKM 2022, ba Rumah Tuai Rumah Lichong Along di Tubau Hari Tiga. Nerang enggau silik, Datuk Wilson madah Bulan Kebangsaan meri penyedar ngagai mensia mayuh pasal pemesai guna semangat ngetanka asil buah merdeka ke diasai ngelama tu. Tandu iya, semangat patriotisme nyadi sebagi ari ulah badas lalu nyema iya ulih dipereti enggau dalam sereta dititih, iya ulih mantu ngelatih rebak baru nyadi orang ke mereti. Di Samarahan, Program Pelajar Literasi Ungkup Orang Besai Tuai, LEADS, ke dipejalaika Opis Pemansang Raban Bangsa, kemas, kenyau taun 2010, chukup beguna ngagai komuniti. Kaban Parlimen Kota Samarahan Datuk Rubiah Wang madah nya deka meri sida ngelala 3M iya nya macha, nulis sereta ngira enggau manah. Ku iya, mayuh orang dulu suba enda nemu 3M tu laban penyambung bedau menyana baka ke diatu. Nya alai, iya endang nyukung penuh program LEADS dipejalaika ba sitak Parlimen Kota Samarahan lalu iya empu meda pemansang ke chukup manah ba raban sida ke masuk program nya. Iya madah munyi nya maya bejadika pengerami graduasyen enggau nyuaka setipikit program LEADS ba Dewan Auditorium Institut Tadbiran Awam Negara, Intan, Kampus Sarawak, Hari Tiga. Pengerami graduasyen serak tu ngemataka urung 95 iku penyereta datai ari empat buah genturung pendiau iya nya Kampung Serpan Laut ari Pelilih Asajaya, Kampung Bedega, Kampung Sungai Turong enggau Kampung Sungai Bandong ari Pelilih Serian. Tuju program LEADS dikena nambahka penemu literasi ba raban komuniti lebih agi raban orang besai tuai ke nadai kala besekula lalu sida belajar pengelama 3 bulan nengah 3 kali kelas seminggu lalu diajar pengajar ke udah dikangauka raban kemas. Di Selangau, Rumah Jungan, Batu 36 Tamin ke dituntung penusah angus kena hari Dua nerima bantu ari mayuh agensi, gerempung ukai perintah NGO enggau orang siku-siku. Adun Tamin Ensineer Christopher Gira Sambang madah, perintah negeri deka mantu ngentak rumah panjai baru nengah wang turu penyangga penusah negeri tauka bantu pengasih tasah angus sepenyampau RM70,000 sepintu. Jadi aku datai sehari tu mai mata duit ari pusat peruntukan ari pusat khidmat aku mai ngetih ke pintu bilik kita nya 33 pintu aku bisi mai 33,000 udah nya bisi peruntukan beri Datuk Joseph Salang enggau Joseph Salang bisi 5,000 cash. Udah nya enggau Marilyn Gani, anak Peter Gani ke tu bisi meri 5,000. Nyadi semua duit ke baik sehari tu 43,000 okay. 43,000 cash ah. Nyadi pelaba aku bisi orang bukai engka meri engka nyudi. Peda kai pigai aku ditu 43,000. Nyadi duit tu kena kita ngadu ke utai ke patut dadu ke kita. Kelimpah ari nya, penyampau bantu ke udah digumpul manggai urung RM200,000 datai ari Kaban Parti Rayat Sarawak, PRS, nyengkaum mata duit enggau mega nengah Projek Mit Menua Pesisir, MRP, ti deka dipasukka terus ngagai akaun Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK. Christopher Gira ngarapka agih belanja nya ulih ngelempungka tating belanja peranak lebih agi dikena ngaga dampak. Berebak enggau nya, diatu sida ke tasah angus benung ngenduh ba Gerija Maria Indai Ukaristia, Batu 36 Tamin, Selangau. Dikena ngujungka berita, asil ari disiplin ke chukup tinggi enggau enda mudah mantul ngapa taja betapi enggau mayuh pema ngujungka siku nembiak tejapaika pemujur belajar. Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming madah pengeransing ke udah dipandang ngujungka nembiak nya nyapai pemujur sereta nerima basa nitihka pematut. This incentive is not just a monetary material reward, it is also a mental encouragement. and an affirmation for the upcoming students who will be sitting for SPM. Iya madah munyi nya ba pengawa nyuaka insentif nembiak nyulut SMK Bandar Bintulu ba Dewan Teratai SMK Bandar Bintulu hari Empat. Kenu ku iya, arapka nembiak ke udah mujur nya ulih nampung pelajar ngagai palan pelajar tinggi ba universiti lalu pansut mai pemujur sereta nyadi ketuai ngiring menua dudi hari lalu nyaup mantu rayat Sarawak enggau mega Malaysia. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku, Donny Lang. Berita ke sili agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube UKAS hashtag Bekunsi Penerang Ke Amat.